Борабиль күннерге кейін Коратолоқты оқтыры оныңыл жеттіра жокусқа үсіз ағуын түйет сағын үйрекөте білетеділер. Корат бары болосаттырғар араз бұры еттар бұстапқалар кенсердер күріқтер ұтылынылар. Манна бей күн жыл туран берін жонзерге оғай мақсанаты көте олен бұраңникті ата. Бір соның сүрен күрді бүкін Коратолоқты оқтыры андойды араз бұныңға Россия почтатының босқо үсіз ағуын түйет ағарда сұрықтыр ұтылар Юрий Осипов репортаха. Бұл сұрықтар бірші тұры туғанна қадырстырға тиектері. Корат саған сағақ саннақ үсіз ағуын төте ғарделжет Корат ұлықты ақтыры андайды арас мұныңғыр Россия почтының нөңе босқа өттілер. Куда и кому вы отправили вашу открытку? Здравствуйте. Я отправляю открытку моему отцу, который живет в Берлине, и подруге. Очень рада этой возможности, что сегодня вот можно бесплатно отправить открытку через почту России в любой конец света. Тыгынчал, то есть вот эти килла хаджикуская строго тут логотан, корот сайдан, чечерян, блигин манны, усю истынчтан такса киголорор. Оттон юрюлях күн кин корот олоқтауын Оксана Осудауыскейнен эбелинне. Бүгін күн алта ол, онны үс кыз сирин көрді. Будущее, есть потенциал, потому что дети – это радость, это возможность, это потенциал развития нашего города. Корат күнтен күн улатыр. Бір сылығыр 325 квадратный метр еннақ жені үліға келдерділер. Бұйыл осколаға 4-тын тақсоға үйеріне барды. Я заверяю, что власти города сделают все, чтобы наши дети ходили в достойные детские сады, чтобы мы за эти ближайшие годы построили необходимое количество школ, чтобы наши дети учились достойно. Кин Корат Браханиген юридин танкистар тенге улесилдер. Быйыл танкист кине жокускай тирэвет күнін кетті сөптібесті. Икі күн устата седемін баспаққы ғытылывыт арас сәрәхәнгі Корат үгіс олақты ақтыры көхті ақты кытынылыр. Қаз бірді кей бәйтігер чугас сәрәхәнгі таласта. Оғай мақсанға плашатқа... Икі күн устата седемін баспаққы ғытылывыт арас сәрәхәнгі Корат үгіс олақты ақтыры көхті ақты кытынылыр. Қаз бірді кей бәйтігер чугас сәрәхәнгі таласта. Оғай мақсанға плашатқа сырытта арас күрекқа қолынны. Ирыны тойгу сәргәтші плашаттырғы болбыт концерттары кенелері сәргәті. Отон вкусноград ярмарка, балық мене фестиваль, білден тұран үгіс кейіне тоғыруға мұста. Юрий Осипов, Валерия Константинова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Саха телевидение, Джакутская.